Yang sui rok beng khamai kya. Mama thakur no no chi siniya ko bo mai borok. Bo da ani bai gwnang jwk no hamjaknai. Ani bai gwnang jwk Sopna no. Bo jail ni yogwi phainai. Kaisa chini o nogo phainai. Ani o hawli o phainai bo. Ei Gulsan, thanai gate o bwsai tongwi di. Jail ni yok khaini khna bono. Thani Arun, Ajay Devgan no bo phainai oro. Ani nogo hamla khai phainai. Mama Thakur ni nogo. Bo da ani bai gwnang jwk no hamjaknai. Bo bai khe swkaya. Hey Mama Thakur, beng thangkha nwng, nok nongkhor di, hatoro ongkhor di, face to face kok sabai di. Nwng de ano nini bai gwnang jwk no hamjago hinwi police camp o ano thana o darbo tisa rwnai, nono tini phiyok ya. Kwthang narwkya nono pai khinai. Nini bai gwnang jwk no nwng thokiwi jaga doli nanani bagwi nwng thokiwi bono kok kaham kaham sai nwng ano jail o rohornai, bini ma babono bwtharnai nwng. Nono tini pai khinai, bolong hokti hok khinai tini. Hatoro ongkhor di. Tei nini bwskango no nini bai gwnang jwk no ang twlang thanai. Arun, Arun sakai sakan saka, nono tini phiyok ya kam pai khinai, ongkhor di. Phaikha nwng Arun, jail ni phaikha. Nini hamjakma kobor khai nwng ani nogo phaikha. Chari guri nasigwi naidi. Jotono ani swi mamang, ani somchajak, ani kok ma khwnanai borok. Nwng ang bai kok sana swkang, borok bai juddo ma rinai juddo. Hai khe se nwng ani o dogalam bo phai manai. Arun, nono tini no pai khinai. O char guri ui nasigwi naidi. Jotono nini sutru mang. Mama Thakur, Mama Thakur ni sutru. Obono par khai khe se nwng ang bai malai mannai. Hey Gulsan, thani paikhila o Arun no je nangmani case thana o ang khita rinai. Police bo hanya chini yapha chwng paijak. Paikhili thani bolong hokti hokkidi chini lamani busuno hokkidi bono kaska. Mama Thakur, rode nini o swi rokno masa masa khe nini bwskango no pai khinai. Nwng nasik ma tongnai. Arun Dilwali, kebono kiriya, pai khinai. Thwinai khe, thwinai khe, yakasi Arun, thwinai khe. Nini wngkha kaisa la, kai, kai.